Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh bun mbuo ih hnoi maaih noic nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac a'hneiv oix zipv taux mbuo nyei jiu-baang hmuangv doic, yiem go yiem fatv nyei daaih juangc jienv ih hnoi mbuo yiem naaiv Friendship jiu-baang zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh. Weic ih hnoi yie mbuo Friendship jiu-baang duqv dingc nyei nqoi ih hnoi yie mbuo zoux weic laengz zingh zipv fai Thanksgiving. Aa, naaiv se a'hneiv nyei weic mbuo maaih camv dauh nyei yiem ga'ndiev caux benx mienh benx hopv jienv duqv faaux naaiv oc, ih zanc mbuo duqv faaux daaih mv deix naaiv. A'hneiv zipv taux mbuo yietc zungv oc, mienh muoz-doic aac. Dongh wuov mbuo haaix dauh benx daaih naaiv ceix leiz-baaix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Gorngv maaih nyei fai nor tov souv jienv sin oc. Aeqv, jiex mingh haaix dauh fai? Oc, a'ngiv meih sieqv daaih fai? Souv jienv sin oc. We thank you for coming, join us the service for today. We combine service, Mien service and English speaking service join together for today. So today it be a celebration for Thanksgiving. God bless you all, my brother, sister. Cuotv liuz naaiv Ingv nyei sieqv weic zuqc a'hnoi yie mbuo mingh wuov biauv zoux leiz-baaix, yie Tin-Hungh ceix fuqv bun Ingv mbuo nyei sieqv caux yie mbuo zoux leiz-baaix, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Cuotv liuz naaiv maaih ganh dauh nyei fai? Se gorngv maaih liuz nor se mbuo yaac a'hneiv nyei. Oix zipv taux dorn nor aac, yie mbuo a'hneiv oix buatc taux dorn nor mbuo i hmuangv zipv daaih. Aengx maaih haaix dauh? O, cengx aac, souv souv sin maaih mbuo a'hneiv zipv oc. Aengx maaih, aengx zipv maaih mbuo yie mbuo ganh nyei hmuangv doic, dorn daqv, dorn aac, a'hneiv buatc taux mbuo i hmuangv caux yie mbuo zoux leiz-baaix oc, mbuo hnangv. Liuz jiex mingh, maaih ganh dauh nyei fai oc, mbuo yiem go yiem fatv deix nor taux nzunc naaiv zoux leiz-baaix wuov. Ok, se gorngv maaih nor mbuo ih zanc naaiv ziangh hoc mbuo oix juangc jienv daux gaux liuz nor mbuo oix borqv jienv zoux leiz-baaix mingh nyei douc. Ih hnoi mbuo gorngv laengz zingh zipv se yie mbuo benx janx waac gorngv combined service, mbuo mienh waac gorngv mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix. Gorngv mienh waac leiz-baaix, janx waac leiz-baaix, mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix. Ih hnoi dongh wuov gorngv janx waac leiz-baaix nyei baaux nzung guanh dorh leiz-baaix mingh nyei douc oc, naaiv tengx jienv ninh mbuo baaux nzung guanh maaih qaqv nyei. Naaiv mbuo ganh hnyouv daux gaux oc, mbuo doic mbuo ganh hnyouv daux gaux. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Nernh Jiex nyei Ziouv, ziangh maengc nyei gorn. Meih bun yie mbuo hnoi-hnoi maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv weic Ziouv nyei en. Bun yie mbuo ih zanc corc maaih qiex tauv norm ziangh hoc, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh aac. Ih hnoi benx Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc hnoi, dongh meih ceix fuqv nyei hnoi. Ih hnoi yaac benx 11 hlaax 16, 2025. Yiem zingh hlaax saeng-yietv, 2025, meih ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh dorh jienv yie mbuo benx meih naamh nyouz daaih taux ih hnoi. Ih hnoi yie mbuo oix laengz zingh meih, maiv zeiz yie mbuo nzuih laengz zingh, oix zuqc yie mbuo hnyouv laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Meih dorh yie mbuo yaac goux yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih hmuangv doic, maaih gong zoux, maaih biauv yiem, maaih hnaangx gaux nyanc gaux hopv, daaih taux ih hnoi. Maaih nyungc sic mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh qaqv caux cong-mengh dorh yie mbuo ih hnoi zoux meih nyei gong ceng yaac taaih meih, dorh yie mbuo nyei qiex, dorh yie mbuo nyei maengc benx ndaang nyei ga'naaiv ziec bun meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo ih hnoi juangc jienv zoux leiz-baaix ceng meih Ziouv Tin-Hungh, yaac tengx jienv baaux nzung guanh maaih qaqv nyei baaux nzung, maaih sing-qiex baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Aav dangh taux douc Tin-Hungh nyei waac bun meih nyei bou yaac maaih qaqv taan Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Zaangc Diex, tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo yiem naaiv leiz-baaix dorngh gu'nyuoz, dongh haaix dauh lamh mun, dongh haaix dauh maaih youh nzauh, Ziouv Tin-Hungh bun meih cing-nzengc mbuox maan jienv ninh mbuo sin, maan jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo hnyouv njien-youh, bun ninh mbuo hnyouv baengh orn nyei ziex zingx nyei ceng nyei taaih meih Zaangc Diex. Laengz zingh oc Ziouv aac. Yie hnangv daux gaux koi norm ziangh hoc dengv meih Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. So now can you put up my first slide, my opening slide? Okay, before we begin worship, I want us to start with the scripture oc. Ndaangc mbuo baaux nzung, yie oix mbuo doqc yiemc Ging-Sou oc. Yiem Singx Nzung 100 zaang 2 yiemc caux 4 mingh taux 5 yiemc oc. Yietc zungv doqc, okay? Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Haiz hnangv jangx mv caux yie doqc nyei. Doqc mbuo deix oc. Okay, jiez gorn oc. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Oix zuqc dor-ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dor-ziec ninh, ceng ninh nyei mengh, weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. In English, okay? Worship the Lord with gladness. Come before him with joyful songs. Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him and praise his name. For the Lord God is good, and his love endures forever. His faithfulness continues through all generations. Mbuo baaux nzung, tov mbuo souv jiez sin oc. Please stand for the song. Okay, I'm still getting over a cold, so I hope that you guys sing really loud, okay? So yie butv deix hnangv nor, yie baaux naaic mbuo nor, tov meih mbuo yietc zungv baaux mbuo nyei oc. Okay. njiec maiv duqv nyei oc. So if you could, please remain standing.